no afa ho de esu bia na wura ho sembi nyame anim no ye sori nyame ayantu we no mo yes a ne nyame e pai pojo krofototo mo nim na wo mo nim enti na ye pese ye kire se wo sori nyame na pese nyame honhom ne tumi ne nim nyam dadi wo asori da na wo mu no a kunu nyuma ye osori anyum na ade apagya eno de twi nyame abofo ne nim nyam kata eho what ya senti osori ye de mu na nyame te edu ba be sika kronika asofo kura asori nyankopon we bible say nyankopon honhom si dem ho no asofo pon obi akwa ntimi anyina na nan so obi atofom efi say osori ye pagya nyame ne mu nyam e de brew nti obi opese nyame edom na dom akyede bia esombo a wonguru bi da no onye nipa obetai asori nyankopon okay do solid ye on said debdi niam bebre bonne ne niam ketenkete ba brother to stay debdi talo edama koma e je nanim kodi bonne se go sell oh ye chirade o chirade we ya chira bonne se David di bonne bebre nso no soli nyame ti nyame akoma ntene no me ma me panimu aka me praise the worship me ma ko sabi me woku ni me di me ho asabi mpreduasa me nyame fe e de be chede medase obisa emfaso wo sodo yim Sompa FM edi entina mo ohini bi timi sori fi na konwam kase aha asase mkotwa we ma me chia me yasomasi wabona namra ne amani tida ikono eti ya na me enti nyankopon tumfo me ka David ne maka ba ye de yeso kabra ye nso enti me kyerem se dia ma nyame akoma eda David so kas David ye makoma ye osori ane David ta so lawrade ana wo yamfo nso so David gine mra to otum omprim na akoma wawrade ani pati ase edu ba bi o se awrade me kura me ne hwan na odi me bedu die maduri pati oni pa bo anyame pagya no edu ba bi a onye sa obi kura yakọ asori me ye worship no onu hunu se na tade white no sheba so no so che nyankopon tumfo ni sa hye de boto no de so God thank you father what ne sabon kum no te se nyame ye foki bi ma wo ya sa ye no me na benya free worship no mo pati ase oh God o le thank you father oh God what you say I glorify your name. Na say no e brofo na wo sabon kuma se we se boto fa ko gina se ko mi no bi so everything up mo obi su answer the phone so no o bia so o yes sir e be ma wanya no me frɛ wrade ho na che apostle sorry e die nka aso dem ho adwuma ayekoye no e di akotene pa bedase entina kane fo no ye o se yakosole wrade wan sa bera mu nya no mu hwi yakosole wrade wa kase yakọ asole o wo se ye kwa akosole nyame tinka asole no yakodi nkotodwe kogu fom ya kanfu nyame kase ye de mama ya bofuma pagya wrade nyankopon ahyena ni munyam yo ebusuafo me ni apostle general Moiso say the voice of power ministry international and I heard him come and I was sorry na international power praise chapel prophet Kingsley James say bibi da wani ma opese nyame ohwemu ma awade akwantuo opese ohunu se be ma wona ne tie no be ware ana awade ne be koyie mu wale de ne besi akwantuo a wutuo no adwuma opese wo ye no the bible no kwafo no hwemu e de amawo e brother bia o counseling anopa no ngotwe kopem wi aprem to bre Friday anumre no nsia kopem no ngotwe empaibo ene kwasie wa ya sori no ngotwe apon du baako o Santasi Jericho Kumase Obenkoy filling station for prophets. It was 0243999796. Everyday wash. The ton is amena mosquito repellents. Anyone near me in any academy, a minute be out pay. Say a bar soap and answer washing powder. We be everyday wash. A 2-4. You go to say giddy. Your ton samina colors or bolos a minute in I be. Your techiman. Philip Coastal, can Philip Coastal, cabbage Josio down. Philip Coastal, baby, a force for one everyday wash a walk. We wait me a frame for C. It was 0543-650-196. Mama G Jewelry Shop. Your ton jewelry a mauniema and Kua the best bags and Pabuan Kodachu be omudi agro and also you two and your tone in my coma could touch my one station. Police station which Krama Live baby a ton Kramani Pitono, a one Mama G shop a walk 0559-061-431. I prefer chemicals. See a Drobia Mount, tropical creams, blood tonic, herbal medicine, now when you do I prefer chemicals. Your techiman, you need a brief woman and children hospital in the DN Miche. What way you traffic lights and Sunyani Road.
0244-774-546. Mommy and Sons. Yeton disposable cups, any takeaway packs, any who near menina, say a bag, rubber band, tissue, and tray, and a takeaway boss. We are who na ubetumi work in Tampa, ukwade be a delivery baho, and Cransa, a brand that be a delivery baha, a dra delivery call. Ya watechi mine, Sunyani Station, Brony store any of city, a chile. So in a Sunyani Station, I person come to me just your gates in an store a can we send the fashion. Obekona anti Lizina Wohui. Nanimoti Bashao Kama 0244-900-306 and 0507-920343. Young Kwaji again in Katonumra, Nayam Swasu. Mama G Shaw, Sechima, was station, open Mount Yema F. Nay, Papa, and Mama G Shaw, say a jewelry, to say necklace, anklet, bracelet, ring, and a whole menina, your body cream, ladies' bags, ladies' shoe, pedicure, honey, and crown him. Our Diago, at the sexual, Nina, Mama G Shaw, Sabekabi, Bako, and the friend Ghana Funina, Situni Bro East, Sao Penyaman be to Akotora, and for an inch baby, a Mama G Shop, Setima, your was station, the list station, let you hop in, Miss Rakrama Life, Bissau Bia, Mama G Shop, Ubekono, Nana Bakope, the new to say, the business will come, also be any afraid, 0559-061431, Mama G Shop, to Philadelphia, the Yadis. Everyday wash. Ghana free. Who is tradition now? Everyday wash. Say ye and some any who akadebia. Mako. Any to fobu. Ye tuni na. Everyday wash. Your top soap, Avel soap, ammonia soap, clean soft powder. Any the kitchen na. Mada soap, Lanco, Jama, Medisoft. Samina bia unini. Oboro, Samina Kalis. Nini now everyday wash. Afe and tuntuma drobia. Say yes soap. Heavens, Watara, Nini na, Niquelo, Nispiro, Upenya be everyday wash. Ni boni ya fofofofo. Samina bia mentimia munity. Mosquito spray bia na bia mentimia munity. Jeptoning now everyday wash. Wasi wobuni don't come. Ya watachima. Akane Philip Costo. Ofi cabbage ajofia. Fofa ajofia. Everyday wash. Jenye. Ejuana kopemmen. Jaya juma. Bia wobia. Freyen. Yadu others no bebre. Won't be bia si afre. 0543-650-196. Everyday wash. Debia yebesi. I am born in Fanche. Why am I born in Fanche? Don't have another Cassano the Tumio. I didn't get you me a 2 tens. Give God praises. Mommy and Sons, they deal in all kinds of disposables. They should take away bowls. Anyone near me now. Say afraid. Bag out the piano in the shim. Cups, polythene, beer, or rubber band. Nini na ye tuni. Nani promise to perform. Who ya you from? Who jawari? Who ye ye? Who tuakotum? Who pe disposable who near my dear? And your mommy and son, sending some. Who call the beer? We delivery the cock Kentampo. Ebnada beer. We delivery the conference. Net you dance the delivery. No quite you are. Who is any of my Ghana Fanenina? Open disposables and you near my F4 and your mommy and son. Tetima, your Sunyani Station, your new store any Indian mission. And now it's not Tetima Sunyani Station. Now, person going to my friend Josia. Kids in Nano. Sorry, the kind will send it for sharing. Marley's in a way. When in a god, Anibaya will come. Mommy and sons. Or so to be BSF 0244-900-306 and 0507-20343. Mommy and son. Yeah, one of them saying me say me Nikoto. That be why I've been working like a madman. Who shall man was the last one? The last one. Mommy and sons, no. I busy bell come. Bomading, Nanan in Nidra. Only need Didra, and I was some Adom Ahennwa Nanim Jumedi and Koso. Obi Audu Sikabwa Christian program, Bia Unyami Shrau.
obeshra o shane so say Mr. Emmanuel Esel ono no ti keyboard no achi ai Osumo Krenten Resurrection Presbyterian Church of Ghana na osan music director e Trinity Presbyterian wo de keyboard papa no atete enti me koto no baby am ntime ntu agere brahima na bebo Ghana na na ye me de ntuwa tumi se niema won nsa no apostle osori empire bedase osori empire osori empire kwa chance bi bisade afra no correct ebra na hana ehia oba ne empire bomu no edu baabi no osirade ne nyam kanfo awrade ma that time de no awo na me chire wi odi cap of first Samuel 1 and son was about first Samuel chapter 1 yanka 6 to 8 9 na ehia na ne kra no yi no se obeguru ne bo ofri se erade ato ne yefunu mu na saa na oye afibiara da se ofroko erade fia oyi na hiara saa na osu na onidi medas eno nyame gina eno so eno odetie the first Samuel 2:6-9 first Samuel 2:6-9 Sompa erade na okum what you say no mankwa Oma osane ko asamado na oma ofru fredi erade ma obi di hia na obi di yi obre oni passe oma oni passo ensema kasias hana ekan eyempaibo ene oso nyame ne kum ono na mankwa wona ma obi di yi wona bre obi asema peja obi na chese onipa yi edie ne bi bia bekoso a ejina urade nyakobo so eye empaibo na so saye impeja o kamani pa unu se nyame seso eni wiase Jeremiah so be kan bi according to Jeremiah chapter 10 verse 1 to 8 sana so be kan asat menka de oka what you say wase mun so ama kwan ene wosoro ensenkyerene na ama ni so o man na twomade ya hudie odumfo nsa no adwuma wakotwa no kwayi wode na do abugo wale bisen o se be ya empane na so nyankopon tumfo na so fie kunkunun e ma kra nyina mere no ho ase e ma asafo gade onyame ahini etu twada di tumi fata no e kosi na won ne to atwa so na wona ye we na ye mo ne kwase afo oni kyerɛkyerɛ bia Jeremiah nsema wo kan no o kyerɛ ni pase nyame akiri no bosom bia ne ho kuta tumi kyenya okay but ya se enti wo sɔre no ye de bo nyame apodi ye de manyame nipa hu se nyame edina kyini mu odu what ya se ye manipa hu se katrama nyame de man wa fam ye se yemfa kisi kana what ya se na emom ya fan so no ya fan kanfo ukisi anya bone ti wa fam ma esi nkisi nko a ya sɔre enso ka ho kisi se anya bone wa wale utu onfo yera afano utu onu ya u kisi were ma yete se de kisi ya bone se de ase wa fam ye esi nkisi kisi ya bone pasa se no enu hia wo mo Sompa FM but once you be glad me you do by see asore you be got me hu dia menka but I say e kwan na fa so ye oba la na obedi wa kire no won some to na kuma so ye ne den kasa abodi ni kire no oso de yakode me da se Psalm 68:1 wase ma onyankopon sore ya tanfo mo hwehwe enti se ohwemu ya osore ya weapon ma ye ne ya die awade adi beto da bi na se anwomone ana ade bi kura koso atetende bro so a wo de start se o kanfo awade bi na wo ka de wo safa mase o sore nyankopon akodi afiri ho Paul ni sila sore awade no hanko ni ya dudu enti na o kire se nyame te osore tene mai awade sore a sa niema ni nyina no efiri ho eko ndi akode on se nyankopon honhom free source no tro no se honhom mone be share so ma na ne yare ne pa no gipisa David ko bossem ku twetwe no bo nyame marane a na honhom ne ye tie sompa ti akira hoden ni aduma e wo sori nti obi a one time po sori won sua se ya sori nyankopon ho hede ya ni aya ye di edom nanim sori awurade no kwan be so na ese fa boy abrabo e de dana ye gina mu kra ye sori awurade ne ye kudko awurade animu akosori awurade de ne sese ye bedase ya kosori awurade di kam yo ba so katam ti so ho brase ani di ese me hu me dress am de kwa awurade ni ese so fon so hyeche Debbie according to 1 Corinthians chapter 11 verse number 5 down osofo bi obeso che e de gina awurade nyankopon asori nyame ya no bebo mpae no oye no me or you know me that according to the Bible, where your hand time proud home we are for Satan.
ye tutu obusho bia onim ne ye wo ye no edu otumfo nyankopon so mo so tu chakase ne ato kwapete so obunkutodwe no sori nyam ko nyame saso eni wiase what you say okrom hene kura wo kasa na wo tuche wo senior wo hia na wo kasa wo tuche nti nyankopon obanko na wo authority se okata ne trisu awurade anim de ko nyame ma ya hobrase be ma kata so a ya hantan nti die nti ne ye kwa sori ne ye wo hyepoa na ne mo tata yen na asofo heta ti se mo adifo ekura we invite obi so me program no obetra duase emiamia ne phone so am ya e practice worship ni nyina wie owia na ni shu ano tententen no aba be gino be minister ne ya na de na mu gina so minister de ya na wom nie fa duase aya na mate be kire wom nkire aya na akoye te se du ba bia ahantan wom ebinom du ba bia na akoye te se oh nkora no de animu ye enu time me panim me wura mu enye ati ase du commission na me wura mu but wo sole ye de e se wo sofo du wo sole ye wura mu na akosori nyankopon bi boko na fun be se 5 na gugu table no te du ase na wo miamia we no ofre no wo ye kona nkora no so ehuri dwa ye worship isu e ba sa ye proud because enye oti ase e wo so akosori nyankopon ni bi because wo sole mu nyame bi ani wo sole mu nyame tumi ma hu ne niam akese e fa nipa ho nti wo sole ye de nyankopon atimu pa nti nipa nsu akwa e fa so sole nyame ana wo di anim ne ye sole nyame ye mfa pikentua no wo so ye no me na wa ujina won so wa wo hwe ne so and so the same thing enye yen nya worship bra ye sori nyame no yen nya ko enkonkutie obi ye sori nyame na ne ko abe o se mikunu o wabrochi manfa asem bisi tukunu nim se kwasi ada wa so dem sum nyame sabre 11 o'clock no oh e woni ma kitinkiti bi wo ho a ya ya ma abode no nyame abode no ya ye kese a chewtumfo nyankopon bisi because uko okro mu man hene ni mu a excellent you ntuma go on sabon kuma wayi you ya wayi pata den nyankopon ni nipa ntumi nyesa entina ne so be ha ya sori nyame das da be wo problem because ya sori nyame ahokeka kunkunu pati ase bible so na sori awurade no e so sori no sanity eni no kure sanity ana wo kan so na ba yo nsuro ba koda ne boy ho aba abegino abe ne nan hwehwe apagama ya we na nyom no watutu na se nyom no oya boss kura no kuru nwie so beba ya ba for yinto wona be mana ye kama waja ya for esudu onsi medas bra no beje enti wo kan Deuteronomy 28:47 o se sanse wan fa akoma pa ne ani gian sori awurade nyankopon ti mema akoa di wo so enti o sori de wo hene e yensem bebre nyame o hwese ni pa de akoma pa ani gie e be sori no se bibi ha me o ha obi ni amane bi da me so a metimi asori nyame nko anu mo aye beba oh yes enti no se bonya won otodwom wa wo chimemma to ahurusi adwom no ni bia ma bedo so ache wore wo bi enti wo sori e ma nyankopon ni munyam e dead we di paso enti no se ma urade nsori ne ya tamfo anhwete so be a worshiper the talent and osode a se ni pa no se na bra boy medase on se ade bia ye wo the positive or negative se me sori nyankopon yi a e ma nyame hyira me e ma nyame pagya me e ma ni patete men ka chirichiri ni benye but some status se ni pakro no ano e be ni pa gidi a ni pa pe na ha be program ha no na fe Satan etetaw dia hantan bi wurawo udi agura na ate egu na sesi udi agura obe yi worship pass na we kowinsani e ma pefo what you see and you to do ye the market to na to sister sign when she wachire wonya no yi kire what you see we list mistakes set be wiawo if say ono na djuma no ye no a leader yes o soli nyankopon what you see ntia hantan etimi wura sa ankrofo no so ama ho kwanya de wi ase afi no anu adoko na we nsa what you see na fe ayiye ni kwa se wiye papa ba rof gugugu tire ho eye bon some strategy no do be osori nyankopon yiye nyame yani bon sam so pese obo ba form because o kanfu nyame kase nti sankrofo so mo hwe mabrabo yiye ena sankrofo no so ye ni yiye ayentu nadu osori nyame yiye abodu dua sunsum anya djuma wo kokese na anya djuma fise nyankopon tumi e wo no so nti obi a wo petumi kase pa no ontanye obi a osori nyankopon ebe fa man e wo nyame ho sanity na sa nyumu ya o makeka bo mi di apostle no de ha dwen pa wo se ye kire na bi ne ye kire nti ye mani pa ho se esono
Boniface anwuma ye de sere Bonifafre mpaibodwom makoma asema eno ye mpaibonyom ye de sere bi abaye boni bi aye ba ko bi makom amabo amanyu bi amutade ye worship aso se awradie makoma yi timde be ko wa na we no de ye worship ye worship ya boso we de anu adon de won tumi ni sa anyu enu na won say slow or ye slow to fi say worship do something new ni nyina no enye osori adwo brebre na ye o Kristo ni enye osori anyum oti ase ye pegya nyame obunti shaw ohini fatawo Jesus wahini fatawo to ba kuma na onene nye me de menene de enye aba unyu na se osrom kron o tumfo nanim ho adom ne ni pashe ho ma mi kruwa ye mebusu ni penyi na ye mede mako mashe ena se maba unyu na se osrom kron o tumfo nanim ho adom ne ni pashe ho ma mi kruwa ye mebusu ni penyi na ye mede mako mashe na se wonchen ne ye ohumi wo wumu wojojo me koma odona wodi awa mi washe mafnoma aye inyom na meto mako mashe na se oh sorry enyumni mo medase I say yeni a ye wo Pentecostal background yeni a titi ye Church of Pentecost yeni mo so de enyumni and no crepa eneja most wa be fufu ya ma ba kinkre Jesus is coming soon ministry fufu mo triagu mu tinjire the apostle mo na esa mo yere mo chire medase enna ohene osoriye ya bodin eno na dabi na obisam se nipa ni nimrane ne ba obaye den ema me kire o se emrane te se kasa yesua obi bonya me mrane na ya woda na wa peke asem na o kai na otu ho na wo de practice wo fie obetimi e be fama what you say o sorry e on se du ba bi ne soro motimi ono atimi e create ben wo de amanya nkopon enti du ba bi a wo se wa ye bebre me ma ye bebre a ye me ana me ye because me kan kam na metutu me na me huna na ma bonya me mrane o ka se me kan se nyame na den 10,000 dollars to asubonti na so oboda ncham to kokoso sa asem we no me pese me kire se nyame achi ni nanim obie ni mo obia no 10,000 wo de yesi kura bete eso de twen dan ncham free su ato kokoso e che se nyame hu enti e mrane no ya de bo e pege nyame e ka de nipa ntumi enye FM esa no nyame ye na eno na basa na nyame honhom no e hye wo makanyan ya ti derbi sori nyame se duba fe na pampa mu firi tu na se de wo ne nye de adentia na me to dwom preaching na say me ne sa no bomodia keyboard media baby and be bi obeti to the my baako no preaching tiatiemu no ene mpaye tiatiemu no eduba bia na say voice we say bo mpaye pa but ya wo maintain because voice ne what into sa yesu de na biasi ye de preach ma biasi enti aba no an say but me de to dwuma me anka say nyum no de so nyame de we imagine obetimi abama say de obetu what so ni atie awurade yangopo oso nipa bia nsua osore betimi me hye Kristo ni bia nkuna nse obayare amane da wo so ade so bi da wo so asa ade ba chia me yade wakokot wo de wo pa fire worship na fe de awurade be apostle wo say ye wo biaye bi potin esese ye yisi wo say aha na me ye wo sorry ana beda se ye ni bia ba bi potin yisi ho kane tetere na nam kwa fuma no otimi yidunsi bi ase ɛhɔ no da ne kentesi wa no abutu anim no abai kane ne de na wo ba ne ne ye no ahantan ni nti wo kwa ne mpaye wa twro sam 23 bompa ne ho dada o che awurade wa woni me na da won kenkan sam 23 de ho sha won sa ne bi mu su jimi pa yes obi su de babra yesum ye ɛno so no wada sha ne tum nya tie no ohia pai bo wo de to da bi na wontimi mo mpaye kura kanfo awurade ne da so bitimi sori anopa ne yiri nkra me kwa adwuma ba wo firi fie don hwede kura amba na afi ne ho osiesie ye no na afi
much Raboano, and yet it's not tardy. What is here? Much Raboban yet not my conquer and Babahaba. It is any panic Genaso Canfunia make a new coin say, or chance of being conscious on Sorin Yanko. Oh, sorry, and Tracy BBI. There be a why thought to me Cassanity, or Kata Pine now to me to Kujina, and yes, billions equal out, because I tell me yes, billions of Flanam Sanata and the Pakabu. Experience in Tran, there be. And did Medica Union say, you are men with Sabas or the Yamma or sorry. And no son chain, your pipe boy, this radio Florida. Send also lady up, absolutely out to connection. Oh, connection. Oh, you know, connection, the Kanyam soon who. And I'm so sorry, also as a connection be any actually. Oh, sorry, Uncle Pona, come up, come on, as a boys, you are not to man, say, craft for the boat. Connection, the young when you musa, no question, American. Sikasamini Yamedia, and find Yamisicasamini Agrosa. Because all your cry to so connection. Yes. Hey. Obi too quiet about what to discussion with what they are then I'm just wanting to know you are time their course. But I got to boom. Yes. No, so you be the beer. Obi cry to Scala Bridge, one son, we need one other quarters of property. Eh, dear. I don't count the only mediana. A chair as sedan tontum come for come say and wine. My bread pain, my ribbon chair, pain. We came home of man who came, but we don't know him. What has here? And let me pen a media and one eye. And telling you now to me, I didn't turn to Mamma Yankopon. The prayer before say, I am be brain, I am not going to preaching. So, Presbyterian hymns, apostle, and that's back who is it? Mon Canfu Yankopon, Mo enu ne come emu, Woye adikasi. Oheneni Adazoa every year nanum yem di besine day wa ye mo popi ashe yenso yiye bra line and they you know na 0598994994 0598994994 systematic we be fa course no last week I manager be fa call no say the course we be fa course no we be also atia to mu ene e be tu ani su we have aso 0598994994 0598994994